Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирти калаҫӑва пуҫлатпӑр. Паян ирхи тӗпелте Чӑваш Республикинчи писательсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, паллӑ ҫыравҫӑ Улька Эльмен. Ырӑ кун пултӑр, Ольга Геннадьевна. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн телекуравҫӑсем тӳрех хӑнаран ыйту кӗтеҫҫӗ те паллаштарӑр-ха, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр паян вӗсем валли? Ман паян телекуравҫӑсем валли икӗ ыйту. Пӗрремӗшӗнче вӑл чӑваш писателӗсен пӗрремӗш съезчӗ хӑҫан тата ӑҫта иртнӗ? Иккӗмӗш ыйтӑвӗ ӗнтӗ манӑн пӗрремӗш кӗнеке ячӗ. Интереслӗ ыйтусем. Парнисем эп ӑнланнӑ тӑрӑх ӗнтӗ сӗтел ҫинче ҫапла вӗт? Пӗрремӗш ыйту ӗнтӗ вӑл ку чӑваш писателӗсен пӗрремӗш съезчӗ ӑҫта иртни ку манӑн ҫӗнӗ роман «Пурнӑҫ сулӑнка лексен». Иккӗмӗш ыйту ҫине ӗнтӗ кунта манӑн пӗрремӗш кӗнеке ячӗ. Тин ҫеҫ кӗнеке издательствинче пичетле тухнӑ романӗ те «Ҫул кайӑкӗ». Ку пӗрле пуҫтарӑнса кӑларнӑ кӗнеке. Кунта ӗнтӗ манӑн «Акӑшсем» ятлӑ калав пур. Лайӑх парнесем, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитме васкӑр тӗрӗс хуравпа пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинче халӗ ҫитчӗ 29 56. Унсӑр пуҫне паянхи хӑнана эсир хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр эпир уҫӑ эфирта ларнӑ май. Ольга Геннадьевна нумай пулмасть ҫак нарӑс уйӑхӗнчех эсир Мускава кайса килтӗр. Раҫҫей писательсен союзӗн съездне мӗнле иртрӗ вӑл, мӗнле пӗтӗмлетӳсем турӑр, кама суйларӑр ҫӗнӗ ертӳҫе? Чӑннипех те пирӗн нарӑсӑн вуннӑмӗш кунӗнче Мускавра литераторсен ҫуртӗнче Раҫҫей писателӗсен вунулттӑмӗш съезчӗ иртрӗ. Кунта ӗнтӗ пӗтӗмпе Раҫҫей писательсен союзӗнче 8000 ҫын ытла. Ҫав 8000 ҫын хушшинче эпир те чӑвашсем пур ӗнтӗ. Пирӗн кунта ҫак регионти уйрӑм шутланса тӑратпӑр эпир. Делегатсем питӗ нумай пуҫтарӑннӑ, тӗрлӗ республикӑсенчен, ҫав вӑхӑтрах хӑнасем те питӗ нумай. Съезд питӗ лӑпкӑ лару-тӑрура иртрӗ. Ыйтусем нумай, кун йӗркинче ыйтусем нумай пулчӗҫ. Ҫивӗч ыйту ӗнтӗ вӑл кунта паянхи лару-тӑрӑва килӗшсе тата паян ӗҫлекен саккунсене пӑхӑнакан ҫӗнӗ устав йышӑнтӑмӑр. Кунта улшӑнусем нумай кӗртрӗмӗр. Тата тепӗр ыйту ӗнтӗ вӑл ҫивӗч ыйту пулчӗ. Ҫак Николай Иван Федорович каҫарӑр, Николай Федорович Иванов пилӗк ҫул пирӗн председательте ӗҫлерӗ, халь ӗнтӗ суйлав пулчӗ. Делегатсем пӗр саслӑн тӗлӗнмелле пулчӗ кунта, хирӗҫ тӑракан та, шухӑшлакан та пулмарӗ, иккӗленекен те пулмарӗ. Пӗр саслӑн 155 ҫын пурте Николай Федорович Ивановшӑн алӑ ҫӗклерӗҫ. Мӗн малта тӑрать паянхи ҫыравҫӑшӑн? Совет тапхӑрӗнче ӑнланмалла, ӑна тӳленӗ, ӑна саккаспа ӗҫлеттернӗ темелле, уншӑн пӗтӗм ҫӑмӑллӑх пулнӑ. Паянхи кун ун пек мар, ҫавӑнпа мӗн малта тӑрать? Кунта Николай Федорович ӗнтӗ вӑл ҫирӗплетсех, ҫирӗппӗнех каларӗ вӑл. Писательсен, писательсем вӗсем сӑмаха упракан ҫынсем. Упракан кӑна мар, вӗсем сӑмаха аталантаракан ҫынсем. Ҫавӑнпа та терӗ, пирӗн писательсен хамӑрӑн тӗрлӗ халӑхсемлӗ ҫӗршывшӑн ҫине тӑрса, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле терӗ. Паянхи вулакана кирлӗ кӗнекесем ҫырмалла терӗ. Ҫыравҫӑн ӗнтӗ вӑл тӗп тивӗҫӗ, тӗп ӗҫӗ, ӗҫӗ тӗп ӗҫӗ тетпӗр ӗнтӗ вӑл ҫырасси. Вӑл ҫын мар ҫыравҫӑ, вӑл ӗҫмест, ҫимест, ытти ҫынсенчен питӗ уйрӑлса тӑрать, вӑл Турра ҫывӑх ҫын. Ҫыртӑр вӑл, ҫыртӑр кӑна, эпир унран ҫавна кӗтетпӗр. Укҫа кирлӗ мар ӑна. Кун пирки те калаҫу пулчӗ. Ҫакӑн пек калаҫу пулса иртрӗ. Ҫыравҫӑ питӗ нумай ҫынна ӗҫлӗ тӑвать. Библиотекӑсем, кӗнеке издательствисем, театрсем пурте ҫыравҫӑ куҫӗнчен пӑхаҫҫӗ. Паянхи кун вот Марина хӑвах шухӑшласа пӑх, писательсем драмӑсем, пьесӑсем ҫырмасан театр хупӑнать. Ҫавӑн пекех библиотекӑсем те, ҫавӑн пекех кӗнеке издательствисем те кунта ӗнтӗ ҫавӑн пек. Кӗнеке хакӗсем пирки калаҫрӗҫ, чӑннипех те кӗнекесем хаклӑ. Николай Федоровича Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи гражданла обществӑн тата ҫынсен прависене хӳтӗлекен канаша кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл халь ҫак ҫине тӑрса ӗҫлет. Вӑл питӗ вичкӗннӗн каларӗ ҫак кӗнеке хакне тунӑ чухне НТСа кӗртмелле мар. Унта НДС каламасӑрах паллӑ налог на добавленную стоимость. Вырӑсла каласан кӗнеке хакӗнчен ҫав НДСа кӑлармалли пирки каларӗҫ. Тата кӗнеке вулассине питӗ аталантарасси пирки уйрӑмах ачасене кӗнекепе ҫывӑхлатмалли ӗҫсене питӗ тимлӗ туса пымалли пирки каларӗҫ. Уйрӑмах кӑҫал пирӗн вӗрентекенӗн ҫулталӑкӗ, Чӑваш Республикинче телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ. Вӗсем ӗнтӗ пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ку енӗпе Вӗрентекенсем те вӑл енӗпе нумай ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ, вулавӑш ӗҫченӗсем те, библиотекарьсем ҫапла вӗт. Пирӗн умра сирӗн хайлавсем выртаҫҫӗ, ҫӗнӗ роман тесе каларӑмӑр. Тен, чылайӑшӗ вуласа та ӗлкӗреймен пуль-ха ӗнтӗ, анчах эпир пӗлетпӗр. Сӑмахран, иртнӗ ҫул литература карттине палӑртрӗҫ наци библиотекинче ҫапла вӗт. Вӑрнар районӗнче эсир ҫуралса ӳснӗ районта чи паянхи хисеплӗ, сумлӑ, нумай вуланакан ҫыравҫӑ вӑл Улькка Эльмен. Эсир мӗн кирлӗ паянхи вулакана, мӗншӗн вӑл, сӑмахран, шӑпах Улькка Эльменне суйласа илет тесе шутлать автор хӑй? Пирӗн районта чылай писатель ҫуралса ӳснӗ. Иван Ивникран пуҫласах Иван Ивник, Алексей Воробьев, паллӑраххисем те Анатолий Емельянов. Ман шутпа, вӗсене лартмалла пулнӑ пек туйӑнать, анчах та вот вулакан... Ҫук, кунта вулакан йышӑнӑвӗ паянхи пурӑнакан ҫыравҫӑсенчен суйланӑ курӑнать. Ҫапла, вот, вот шӑпах паян вулаканакан ҫыравҫӑсенчен суйласа илнӗ ӗнтӗ. Эп кун пирки нимӗн те калама пултараймастӑп, вӑл вулакансен шухӑшӗ. Ҫапла, анчах та мӗн кӗтет тесе шутлать ҫыравҫӑ хӑй, паянхи вулакан унран, роман ҫыракан ҫын сӑмахран. Паллах, литературӑна пур тӗрлӗ енлӗ кӗнекесем кирлӗ. Фантастика та кирлӗ, документаллӑ произведенисем те кирлӗ, историллӗ романсем те кирлӗ. Анчах эпӗ хам, вот хамӑн пултарулӑха ытларах паянхи пурнӑҫра пулса иртекен ӗҫсем пирки ҫырас килет ман, ҫемьери хутшӑнусем пирки. Хӑвӑрах хӑвах куран, Марина, вот ҫемьесем арканаҫҫӗ, ача-пӑчасемпе ашшӗ-амӑшсем хушшинче хирӗҫӳсем, вот ҫакӑн пек йывӑрлӑ самантсенчен ҫынсене туртса кӑларма вӗрентес, хӑнӑхтарас килет ман. Вот нимӗнле йывӑрлӑх та вӑл пурнӑҫа пӗтермелле йывӑрлӑх мар. Йывӑрлӑхсем вӗсем пирӗн пата вӗсене татса памалла килеҫҫӗ. Ҫавӑн пек вот паянхи пурнӑҫ ҫинчен ҫырас килет ман хамӑн. Телеграфҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Алло, ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун пултӑр сире те. Тинех сасӑра илтетпӗр. Эсир хурав парасшӑнччӗ-и? Хурав парса пӑхасшӑн. Пӗрремӗш съезд 11-мӗш, 13-мӗш июньте 34-мӗш ҫулта пулса. Чӑваш писательсен союзӗ 34-мӗш ҫулта июльте тет йӗркеленнӗ тет. Июнӗн 13-мӗш, 16-мӗш кунӗсенче 34-мӗш ҫулӗ тӗрӗс. Да. Ӑҫта тесе ыйтнӑччӗ эп? Ӑҫта тесе ыйтнӑччӗ? Вара, наверное, Шупашкарта пулса пуль. Шупашкарта. А кӗнеке хуравӗ хурава? Ман инҫе-ши, ман ҫӑлтӑрӑм тесе каласшӑн. Тепӗр хутчен калаймастӑр-и? Ма инҫе-ши ман ҫӑлтӑрӑм ятлӑ кӗнеке пуль пӗрремӗш. Ҫапла тӗрӗс эсир икӗ ыйтӑвне те тӗрӗс хуравларӑр. Эпӗ ыйту патӑм пӗрремӗш съезчӗ хӑҫан пулнӑ? Пӗрремӗш съезчӗ ҫапла. Пӗрремӗш съезчӗ хӑҫан пулнӑ? Йӗркеленессе 1923 ҫулта Чӑваш Республикинче вырӑссенчен маларах йӗркеленнӗ. Апла шӑпах 100 ҫул кӑҫал? Кӑҫал шӑпах 100 ҫул ҫитет. Апла союз пикенсех ҫав 100 ҫулхи юбилея, ҫавра ҫула кӗтсе илме, тивӗҫлӗн кӗтсе илме хатӗрленет. Мӗнле ӗҫсем пыраҫҫӗ? Ҫапла ку енӗпе ӗнтӗ Чӑваш Республикинчи культура министерствинче ӗҫлев комитетне тунӑ. Пирӗн пӗрремӗш лару иртрӗ. Халь ӗнтӗ вӑл ҫыравҫӑсен, писательсен союзӗ кӑна пулман тата журналистсен пӗрле, ҫавӑнпа та кунта икӗ союз тата журналистсен союзӗ пӗрле ӗнтӗ. Эпир пӗрле хамӑрӑн плансене патӑмӑр. Халӗ пӗрлехи плана туса хатӗрлемелле. Ҫавӑнпа эпир, эпир ӗнтӗ вӑл плана туса парасса кӗтместпӗр. Хамӑр енчен ӗҫсем пуҫланнӑ пирӗн. Вулакансем патне тухса ҫӳретпӗр. Паянхи кун пирӗн поэзи секцийӗ сӑвӑсен пуххине пуҫтарать поэтсенчен, кӗнеке кӑларма хатӗрленетпӗр. Тата унсӑр пуҫне кунта чӑваш писателӗсен историне палӑртса ӗнтӗ малтан пурӑннӑ писательсен пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарса тепӗр кӗнеке хатӗрлетпӗр. Тата ун ҫавӑн пекех фотоальбом пуҫтаратпӑр. Ҫине-ҫинех роман тухать сирӗн. Роман вӗт-ха вӑл калав мар, сӑмахран. Ҫулталӑкре пӗрер повеҫ е калав Тӑван Атӑлта пичетленсен те вӑл савӑнӑҫлӑ. Ҫапла вӗт паянхи вулаканшӑн. Анчах та эсир, Ольга Геннадьевна, вӑхӑт тупатӑр роман хыҫҫӑн роман кӑларма. Ӑна сӑнаса та ӗлкӗрмелле пурнӑҫа, ҫырса та ӗлкӗрмелле тата ертӳҫӗ пулса та ытти ӗҫ те пур. Вӑл ҫав питӗ тӗлӗнтерет. Сирӗн кулленхи пурнӑҫран юнашарах вӗсем геройӑрсем тӳрех ахаль ҫынсенчен кӗнекене куҫса пыраҫҫӗ пек туйӑнать мана. Кунта тӗлӗнмелли ҫук, ҫыравҫӑ ҫырмасӑр пурӑнаймасть. Эсӗ хӑв та ҫыравҫӑ питӗ лайӑх ӑнланатӑн. Ҫырмасан вот пӗр уйӑх, ик уйӑх, виҫ уйӑх, ҫур ҫул тытаймастӑн ӗҫсене пула чун ыратма пуҫлать. Чӑннипех те ҫырмалла. Ҫыратӑн та, ҫырма пуҫлатӑн та е калав, е повесть. Малтанах вӑл ӗнтӗ шухӑшлатӑн. Повесть ҫырас тесе кайран вӑл романах куҫса каять. Хӑвна пурӑннӑ пек туйӑнатӑн чӑннипех те ҫак ҫӗр ҫинче. Урӑхла сывлатӑн, хӑвна урӑхла туятӑн. Эпир ҫыравҫӑсем пурте ҫавӑн пек. Ҫырмасӑр пурӑнаймастпӑр. Геройсем ӑҫтан тупӑнаҫҫӗ сӑнарсем? Кӑна ӗнтӗ пӗррехинче вулакан манран ыйтнӑччӗ, ӑҫтан тупатӑр эсир сюжетсене? Эп ӗнтӗ кула-кула хуравларӑм. Сюжетсем ни эпӗ шырамастӑп, вӗсем хӑйсем ман пата килеҫҫӗ тесе. Пурнӑҫра чӑннипех те ҫапла пулса пырать. Ку ҫӗнӗ романӑн сюжечӗ пирки калас пулсан, ку пачах ӑнсӑртран пулса иртрӗ. Ӗҫпе манӑн вӑт судра пулма тив, суд ларӑвӗнче пулма тиврӗ. Ҫавӑнта мана кайран судья тытса илчӗ те калать, эсир ҫыравҫӑ, сирӗн кӗнекесене вулаҫҫӗ, ман ҫавӑн пек сюжет пур тет. Ҫыраймастӑр-ши тет. Эп ӑна итлерӗм. Пӗр сехет ытларах иксӗмӗр калаҫса лартӑмӑр. Шухӑшласа ҫӳретӗн паллах, ҫулталӑк ытла шухӑшласа ҫӳрерӗм. Ӑна пуҫра кӑна мар, ӑна эпир вӗт-ха пуҫпа кӑна мар, чӗрепе те ҫыратпӑр. Ӑна чӗре витӗр кӑлармалла. Эпир хамӑр хайлавсене чӗре витӗр кӑлармасан вулаканна ӗненмелле те пулмасть пулӗ тесе шухӑшлатӑп. Ҫавӑнта ӗнтӗ кунта пӗр судья шӑпи. Халь пурнӑҫра вӑл судьян шӑпи паллах мар вӑл, таҫта пурӑнать, анчах та манӑн ӑна пӗтерес килмерӗ. Ман ӑна туртса кӑларас килчӗ ҫав йывӑрлӑхран. Вӑл паллах йывӑрлӑхӗнчен хӑй те тухнӑ. Анчах та эпир ӑна шырарӑмӑр, тупаймарӑмӑр ӑҫта пурӑннине. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ кунтан ӑна пурнӑҫ ҫине урӑхларах пӑхтарма пуҫларӑм. Хӑйӗн пирки ытларах шухӑшлама хистерӗм. Вара ӗнтӗ вӑл судьяран манӑн адвокат, адвокат пулса тӑчӗ. Апла ҫыравҫӑн нумай ҫыннӑн шӑпине пурӑнса ирттермелле, унӑн чунне кӗмелле, унти вӑрттӑнлӑхсене тӗпчемелле тата ун пурнӑҫне пӗлмелле. Вӑл питӗ анлӑ ҫын, ҫыравҫӑ. Телекуравҫӑсене халь ман пӗр сюжет кӑтартса илес килет. Сирӗн пултарулӑх каҫӗнчен кӗске кӑна сюжет телекуравҫӑсемпе пӗрле пӑхса илер. Сирӗн кӗнекесене пирӗн вулавӑшра тупайман, вӗсем яланах алӑра. Ҫакӑ савӑнтарать те. Черет тӑрса вулатпӑр, пӗрле пуҫтарӑнса тишкеретпӗр, сӳтсе яватпӑр, терӗҫ ҫак кун Шупашкара килмесӗр чӑтайман библиотекарьсем. Ольга Куликова кӗнекисем ҫӳлӗк ҫинче тытӑнса тӑманнине ҫирӗплетекен тепӗр пысӑк сӑлтав та пур. Ҫулран-ҫул Литературӑллӑ Чӑваш Ен конкурсра Чи вуланакан кӗнеке номинацире Улька Эльмен ятне палӑртмасӑр иртмеҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсенчи сӑнарсем аслисенне те, ачасен чунне те хускатма пултараҫҫӗ. Улька Эльмен ҫырнӑ Хӑрнӑ вӗрене калавне вуласа тухрӑм. Ҫак калав мана питӗ-питӗ килӗшсе кайрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак калава эпӗ чӑваш литературипе хамӑн ӗҫ программине кӗртрӗм. Тата унсӑр пуҫне халь ҫӗнӗрен тухнӑ кӗнеке шкулти ачасем валли ҫырнӑ Кушак ятлӑ кӗнеке. Ҫак кӗнекене те хамӑн ӗҫ программине кӗртрӗм. Кӗнеке авторне, пултаруллӑ калем ӑстине, пурнӑҫ ҫинчен ҫырнӑшӑн тата йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗрентнӗшӗн чун-чӗререн тав тӑвас килет. Манӑн кӗнеке геройӗсем хамӑр хушӑри ҫынсем, вӗсен кулленхи кун-ҫулӗ, шӑпи, пурнӑҫри пӑтӑрмахӗсемпе савӑнӑҫӗ, тет Ольга Геннадьевна. Кушак хайлаври пулӑм та чӑн пулни. Ӑна автобусра пынӑ чух нушаллӑ ҫитӗннӗ арҫын каласа панине тӗпе хунӑ. Амӑшӗ больницӑна лексен мӗн пуррине ҫисе пӗтертӗмӗр тет те, ним ҫимелли ним те юлмарӗ тет. Вӑт хурланмалли те ҫитӗ, вот ҫакӑн пеккисем темле тупӑнса пыраҫҫӗ ман пурнӑҫра. Каласа пычӗ ҫавна, выҫса вилетпӗр тет, инке ҫук, кушакки ҫӳрет тет. Эх, усӑсӑр чӗрчун, мӗн туса ларан, ниушлӗ эс курмастӑн эпӗр выҫҫине? Аш ҫиес килет ман тесе каларӑм тет пирӗн. Ҫав кушак вара кайса тепӗртакран аш татки сӗтӗрсе килчӗ. Ку ҫак калавра мӗнле пулса иртнӗ йӑлт ҫав пек. Виҫӗ хутчен ҫакна килсе пачӗ тет. Кушак ятпа тухнӑ кӗнекене тепӗр икӗ хайлав кӗнӗ. Ҫак кӑларӑм республикӑри цифра аталанӑвӗн министерстви ачасем валли ҫыракан авторсем хушшинче ирттернӗ конкурсра та ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Юратнӑ ҫыравҫине саламлама килнисем пӗрле ӳснӗ, вӗреннӗ, ӗҫленӗ вӑхӑтсене таврӑнчӗҫ. Кашнин юбилярпа ҫыхӑннӑ ырӑ асаилӳ пур. Хӑйсен ялӗнче унта ҫӑлкуҫ пулнӑ. Вӑл тахҫанах тапса тӑнӑ ҫӑлкуҫӗ юхӑнса кайнӑ пулнӑ. Ҫавна халӑха ҫӗклесе, калаҫса, вӗсемпе веҫех тасатса купель те турӗҫ, шыва кӗмелли те турӗҫ. Питӗ сиплӗ шыв, халь унта пӗтӗм халӑх ҫӳрет. Ман кӗнекесене юратни савӑнтарать. Ҫавна май вулакан умӗнчи яваплӑхӑм татах та ӳсет. Ҫакӑ кӑшт хӑратать те, тет Улька Эльмень. Нумай пулмасть кушак кӗнекен хаклавӗ иртнӗ. Издательствӑра черетре «Пурнӑҫ сулӑнка лексен» роман. Тӑван Атӑлӑн хальхи номерӗнче ылхансӑр куҫҫуль хайлавӗ кун ҫути курнӑ. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе хӑш чух килтен тухмасӑр компьютер умӗнче ларакан писатель канмасӑр ҫырать. Чӑваш писателӗсемпе паллах эсир хальччен те ӗҫленӗ правленире пулнӑ май ҫапла вӗт. Анчах та тӗрлӗ ҫӗрте депутат таранччен тата тӗрлӗ строительство фирмине ертсе пынӑ ҫын писательсен союзӗн пуҫлӑхӗ. Мӗнлерех танлаштарса калама пултаратӑр ҫак ӗҫе тата мӗнле пӗтӗмлетӳсем тума пулать хальлӗхе? Ӗҫ вӑл маншӑн нихҫан та пукан пулман. Вӑл ӗҫ маншӑн вӑл чи малтан тивӗҫ. Эсӗ ҫав ӗҫе йышӑнтӑн пулсан санӑн тивӗҫӳ ӑна туртса пымалла, ӑна ӗҫлемелле, вӑй хумалла. Уйрӑмлӑх, паллах, пур строительство организаципе кунта каламалли те ҫук, кунта урӑх пачах урӑхларах ҫынсем. Йывӑр тесен эпӗ яланах калатӑп, йывӑр вӑл хӑҫан ҫурӑм ҫине икӗ михӗ тиенӗ те вот сана йывӑр. Йывӑр вӑл ӗҫлемелле, ӗҫлемелле, калаҫмалла, хутшӑнмалла, чи малтан хутшӑнмалла. Пӗрремӗш ҫул, паллах, мана ҫур ҫул чӑнах та ансат пулмарӗ. Ӗҫне пӗлместӗп. Кунта эпӗ тӳрех авӑра кӗрсе ӳкрӗм, устав улӑштармалла. Учредительсемпе йӗрке тумалла. Адресӗ те улшӑннӑ, ҫавӑнпа нумай чупмалла, нумай ӗҫлеме тиврӗ. Малтанлӑха ӗнтӗ ҫавӑнпа ансат пулмарӗ. Хӑнӑхрӑм тесе калас килмест, мӗншӗн тесен кунта кашни кун ҫӗнӗ ӗҫ. Кашни кун ҫӗнӗлле ӗҫсем тӑватпӑр. Пурнӑҫ хӑй те улшӑнса тӑрать Пурнӑҫ хӑй те улшӑнса пырать. Ҫавӑнпа та кунта вот Иванов, Николай Федорович Иванов пире питӗ ҫирӗп каласа ячӗ ҫыравҫӑсене. Пирӗн умра нимӗнле ҫул юппи те, ҫула пӳлни те пулмалла мар. Пирӗн ӑҫта кайнине тата кампа кайнине пӗлсе тӑмалла. Пирӗн яланах куҫӑмра пулмалла тата малалла утмалла. Ку ӗнтӗ вӑл пирӗн девиз пекех пулса тӑрать союз ҫак регионсенче союзсен. Эпир те ҫав тӗллевпех пурӑнатпӑр, вулакансем патне тухса ҫӳретпӗр. Питӗ нумай мероприятисем иртрӗҫ пӗлтӗр, юбилейсем нумай пулчӗҫ ӗнтӗ. Пирӗнтен уйрӑлса кайнисене те эпир вот хамӑр каяймасан та районсене шӑнкӑравласа вырӑнсенче ирттерме ыйтатпӑр. Вот пӗлтӗр Алексей Воробьевӑн пулчӗ Вӑрнар районӗнче сӑмахран. Унӑн аллейине вырӑнта библиотекарьсем, шкул ачисем ҫавна йӗркелеме май килчӗ. Унӑн ҫӗр йывӑҫ лартса аллейине уҫрӗҫ. Кусем ҫапла кулленхи ӗҫсем ӗнтӗ пурнӑҫ малалла аталанса пынӑҫем. Анчах та пурнӑҫ йывӑрлӑхӗ, кӑткӑслӑхӗ яланах ҫыравҫӑ умне чи ҫивӗч ыйту кӑларса тӑратать. Ҫавӑн пек тӗллев чи пысӑкки паянхи куна мӗн союз умӗнче? Паянхи куна вӑл чи ҫивӗч те ыйту вӑл, чӗрене ыраттаракан ыйту вӑл, ҫырнӑ хайлавсене пичетлесе кӑларасси. Ку кашни ҫыравҫӑн чӗрине ыраттарать. Ҫыравҫӑсемпе хутшӑнатӑн та, манӑн ҫырнисем ҫакӑн чухлӗ, ҫавӑн чухлӗ, анчах та пичетлейместпӗр теҫҫӗ. Мӗншӗн пичетлемест издательство? Эппин, вулакан чӑвашла кӗнеке вуласшӑн мар пуль е вӗсем пач вуласшӑн мар, е чӗлхе ыйтӑвӗ мала тухса тӑрать кунта? Вулас енӗпе те эпир пан тӗнче шайӗнче те эпир ӗлӗкхи пек пӗрремӗш ҫӗршыв мар, чи вуланакан ҫӗршыв шутланса тӑмастпӑр. Унта Англине палӑртрӗҫ. Ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр, ыйтусене лартрӑмӑр, хӑвӑр ӑшӑрта хуравлӑр вӗсем ҫине. Сыв пулӑр. Тепре тӗл пуличчен илемлӗ кун сунатпӑр сире.